Bon Kalindo lero pa 1 October iyetu akudzudzula aboma, makamaka zomwe apanga zoyitanitsa Mary Chilima ku polisi kuti akafotokoze bwinobwino chifukwa chani atatumiza chithunzi cha ngozi ya ndege ya Saulos Chilima. Izi zadabwitsa kwambiri anthu kuti chifukwa chani aboma akupanga izi pamene munthuyo ndinamfedwa ndipo akulira imfa ya mwamuna wake. Izi zadabwitsa kwambiri, zinthu zachilendo kwambiri. Tili limodzi zimene Bon Kalindo akulankhula. Uthenga wanga wa lero ukupita ku Malawi Polisi komanso akuluakulu a chipani cha MCP. Ndikufuna ndikupempheni kuti uthenga umenewu muumvesese bwinobwino, chifukwa ngati simuumvesa uthengawu, pamawa muzandikumbukira komanso uthenga umenewu uzakulirisani. Iyi mwayiyamba yokuti mumuyitane Mary Chilima kuti azalankhule, mumuchite summon kuti azachite appear before you ku Area 30 after atatumiza chithunzi cha mamuna wake pamene amakumbukira anniversary yawo pa 29, pamene anapita ku Chikangawa kukaona malo amene anafera mamuna wake ndi anthu ena 8 ndikukapemphera. Ndikupemphanso Amalawi akufuna kwabwino kuti amuthandizire kuti apange investigate, pakhale commission of inquiry ya independent. Ndiye inu munayitanizana zulo ndikumauzana kuti imeneja ndi inciting violence. Ndiye mukufuna mumuchite summon ku Area 30 kuti azachite explain. Akufuna ayambe ndale, akufuna abwerese zisokonezo muno m'Malawi. Muyitanisanenso kawiri lero, emergency meeting, mukakambirane kuti imeneyo amene whoever came up with the idea yonena kuti tiyeni tikumane tizikakambirana za Mary Chilima after atachita post imene ijaye pikicha yonena kuti anali kuchikangawa kukumbukira mamuna wake amene pakana lero ma answer kulibe. Ripoti linabwera loduka, ripoti silinabwere lonse, pamene ziko likusowasowa mayankho, pamene anthu amene amamukonda SKC adakalirabe pakana lero. Ndiye mukufuna muyambe kumuzuza mkazi, mumuyitane ku Area 30 imeneyoyo. Ndikuwuzeni, amene whoever came up with the idea ni munthu woganiza moperewera kwambiri. Ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti m'Malawi munomo muli mkwiyo kuchokera siku limene munayambira ini kulamulira ziko lino, ndipo mkwiyo umene unakula nthawi imene anthu aja anamwalira, kuluza anthu 9 nthawi imodzi mu ndege, ma answer osadziwika pakana lero. Ndegeyo ndikukasowa black box, ndikusowa batire, ndikusowa zipangizo, ndikusowa pa radar. Lero lindiye munthu akupita kumene kuja kuti akasakesake mayankho, akapemphere mzimu wa mwamuna wache ndi anthu ena uyende mumtendere. Ndiye inu mukamuyitane, mukakhalire meeting ndikumakapangana kuti that is inciting violence, ndiye tiyeni timuyitana Mary Chilima. Ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti mawu omuyitanira muzapeza, koma omubwezera ku nyumba limodzi ndi anthu simuzapeza, chifukwa kumene koko ndiye ndikuwuzeni sazabweratu yekha Maryyo, kuzabwera ziko, kuzabwera likulumwe la anthu, chifukwa ndaona kuti akuluakulu inu a MCP ndi akuluakulu ena a polisi mukuwatola Amalawi kwambiri, mukuona ngati Amalawi ndi zisiru. Ndinanenapo nthawi ina kunena kuti inu Amalawi samalani, awa apanga mapulani okuti ziko alibwerese ku one party system, akufuna abwerese fear muziko muno, Amalawi azikhala mwamantha, china chilichonse chimene anganene chinthu ngakhale chopepera munthu azimmanga. Ndi apa ammanga MP o Daudi Chikwanje wa Kumachinga chifukwa chokuti wangonena mawu onena kuti mawu onse opanda ntchito. Yeti akuluakulu a MCP amalankhula m'misonkhano zinthu zoopseza, koma palibe amene amaamanga. Ndiye mukufuna mubwerese fear. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti Amalawitu akatopa amatopa, ndipo siku lake ndi limodzi. Ndikufuna ndikupempheni inu amene muli ku MCP, amene mmaganizako ngati anthu, kunena kuti zokhazi mwayambazi zokuti muziopseza anthu, ndikufuna ndikuwuzeni kuti muzachita regret. Mmene ilili situation muno m'Malawi, anthu tulo kuwomberedwa sangaope. Mmene ilili situation muno m'Malawi ndi chimodzimodzi kufa. Mavuto, anthu kunja kuno ali ndi mavuto opsa. Instead of you kuti muziyitanizana ma meeting monga mmene munayitanira dzuloyi ya Mary Chilimayi, muzikambirana za mavuto amene akukumana ndi anthu kunja kunotu. Kuli mavuto, anthu akumapita mu grocery kukagula ujeni ufa wa 500 kwacha, ndikuti tosakhala 5000, ufa wa 500. Anthu kugula ufa wa 1000 kumakadya ndi ana, banja la anthu 8. Anthutu akuzunzika, anthu akudalira pakali pano pa soya pieces. Ndipo soya pieces kalero amene amampangawo, anyake amasoya kampanewo, nawonso awa ayamba mafilimu omangopopa mapaketi, koma soyayo alimo mutatuwa. Soyayo amampangira munthu osauka, koma lero liti kunena pano zinthu zasintha, soya uja akudya ndi olemera omwe ndi m'mipanda mwanthu akumudya soya. Umangoona chinyumba chokongola, koma mkati mosadziwa kuti anthu akutikita soya. Soya uja kumudyera mpunga, soya uja kumudyera nsima. Kuli mavuto opsa muno m'Malawi, anthu akufa ndi njala muno m'Malawi. Iniyo ndithu makape ngati iniyo, malo makuti muziyitanizana to address those problems, inu mukanene kuti basi tenti muyitane Mary. Komatu siku limenelo ndiye kuzavuta koopsa muno m'Malawi. Muzakangoyerekeza kamene mukangoyerekeza kumuyitana Mary kuti ati asiye kulira, bwanji anapita ku Chikangawa kukaona pamene panafera mamuna wache, ndipotu pamene pajalo kukamangapo nyumba. Tikuyenera tikamangepo nyumba pamene paja, anthu azikhalapompo pamene pajapolo, kupangana kuti tiyeni kampeni ikubwera tizikangogona pompaja, mizimu ya anthu amene ajawo izitipeza pompo. Zikhoza kutheka. Osalitenga dziko lino ngati ndilanu. Pali akuluakulu ena m'maofesimu mmafuna muzipanga zosimbwa, kumasimbwa, kumaona ngati dziko lino ndi la amanu. Dziko linotu si la amanu. Maudindo amene muli nawo, analiponso anthu ena analinso mmene momo, anachokamo ndi mbiri yabwino. Inunso muzifunse kuti kodi mukamazachoka pamene popo muzasiya mbiri yanji? Mmakampani muli anthu otumbwa kwambiri, mabwana amene amaona ngati basi kumene koko ndi kumwamba kwawo, sazafa. Aliyense wogwira ntchito, khaya utani, ukhale ndi mphamvu zotani, there will be a day imene uzachoke pa mpando pamenepo. Tateni tipite ku Southern Region Water Board. Kumene koko kuli anthu amene analemba ntchito za temporary, akumalandira 60,000, imeneyonso ayidulenso sonkho. Yeti ku parliament ananena kuti I mean minimum wage ndi 100,000, koma lero mukuwapasa anthu 60,000. Makampani ambiri amene alemba anthu ntchito mwa temporary, anthu akuzunzika kupsa. Kuwaona anthu amene akupanga za internship akuzunzika kuopsa, no kulipira kupesedwa ndalama. Ana asukulu aku Chancellor College tikunena panopa, ana ogona mwachikandamo akugonera njala, akungogona osadya, zokuti swalipira sukulu sizikuziwika, akuwathamangisa anytime. But boma muli busy basi kumagawana ndalama, kumafuna zokuba basi. Ku ESCOM ndiye mwatolako ku ESCOM, kupatula kuti kumenekonso kuli anthu a temporary amene mukumatulusiranso vacancy. Yeti mwakhala naye munthu 10 years pamalopo, koma mukumatulusa vacancy ndikunena kuti ateni tilembe anthu ena ntchito. Yeti ku ESCOM ko kuli anthu ena amene mwawalemba kale temporary measure pa temporary employment, koma simukuwapasa ujeni permanent job. Lero mukuwalemba anthu kuti azibwera kumene ku azibale anu a MCP. Ndipo kumeneku ku ESCOM kundiye mwatolakotu. Pakali panopa mababu eneoniwa, babu tu energy saver, babu ya 1000 mukumakayigulisa 45,000. Inutu amene yoyo a MCP, zonsezo tikuziziwa. Zikakhala zinthu zina ndi zina, zikhala stationary, khala chani, ndiye mukungochaja amene mungachajire, kumachita double zinthu zijazo, double zinthu zija mwina times 4, times 8, kugulisa chinthu ku ESCOM. Mwatolakotu kwambiri ku ESCOM ko, eh? Anthu iniyo ndinu anthu a mtundu wanji? Ndi dziko la mtundu wanji limene tikupangali? Ndiye lero basi mukagundike instead of addressing ma real issues amene akukumana ndi anthu Malawi muno. Kodi tundikuwuzeni, Amanena kuti ukakweratu pansana pa njovu, usamanene kuti kulibe mame. Ukakwera mu mtengo, usamaone ngati kunjaku kulibeko mavuto. M'Malawi muno muli mavuto woopsa, anthu ena angozimwalirira. Tapitani m'mizi mukaone mmene anthu akuzunzikira, eh? Joyce Banda Foundation inapita kumachinga kukukaona anthu, koma inuyo zipani zanu ataulo munthu mmodzi, koma muli busy kumapanga makampeni, kumamwaza ndalama. Chikhalire nicho azibale anu akuzunzika muDowamo, azibale anu akuzunzika mu Kasungumu, azibale anu akuzunzika mu Mchinjimu, azibale anu akuzunzika mu Thyolomu. Ena ndinu ma presidential candidate, azibale anu akusowa ulo nyumba za rent, kumafuna kuthamangisidwa mu nyumba za rent. Anthu andale a satanic, anthu andale woyipa. Tikapitanso kwa anthu opempherawo, ndiye jerejere. Anthu opemphera ndiye asatana enieni. Tikute kuti kunena pano a Blantyre Synod, Livingstonia Synod, mabishopu ena anasanzikasanzika ndikunama, monga mmene wanenera Antanyiwa muja, anasanzikasanzika kunama kuti ati akupita ati kumapemphero, koma akupita ndi President Chakwera kuunga kuteko. Ena apasidwa ndalama, mabishopu amene ozinamiza ngati ndi opemphera, akuluakulu atu mabishopu alandira ma millions kunena kuti mpite mukampeze Mary Chilima, mumuuze kuti asayambe za ndale, munene kuti Mulungu akukana. Akunama. Anthu enawo amene mmaona ngati ndi opemphera, si opemphera, ndi asatana enieni, asatana. Anthu ena mmaonawo kuteko amangonamizira kupemphera kuja, koma si anthu opemphera, ndi anthu oyipa kwambiri. Kuwaona mafumu adyera amene amayenera kuti azimuchita advise president, ziko liziyenda bwino, koma mafumu onsewa asatana okhaokha, onamizira kupemphera, koma onamizira ngati ali ndi maudindo akuluakulu, koma zili za satanic zokhazokha, kumanama ngati kapena Mulungu akuwalankhula, koma zili zisilu zokhazokha. Lero dziko li anthu akuzunzika kopsa, ndi apa muli busy basi kumanjoya ndi zibwenzi zanu kuunga ku America. Ulendo osiriza tumenewo ndi ulendo osiriza. Mulungu akuona zonsezi. Ndi apa mukunena kuti aye, tiyeni tisavotere kuti nkhondo ithe ku Lebanoni, isathe ku Palestina, ku maiko a Chisilamu kumene Asilamu akungophedwa ngati nkhuku, kumaphedwa ngati nkhumba, president ndi president osapangapo kanthu. M'Malawi muno muli mavuto. Mafoni amene ndimalandira ine daily ochokera kwa ana asukulu ozunzika, akulephera kupita ku college, high five mmamunena uja, ana akuzunzika kusowa school fees. Lero Loans Board ndija mmachita ati kutulusa, ngati mukutulusa advert basi, anthu achite apply pa foni, mukuopa kuti anthu akafika ku ofesi kwanu kuzaza. Pena paliponse anthu akuzunzika kopsa m'Malawi muno. Inu ndinu zisilu kwambiri eti. Nderero basi muzikanena kuti nyenyenyenyenyenyenyenyo, tikufuna timuyitane Mary Chilima. Mukamuyitane Mary Chilima, ana amwalira ni mamunanu, amapita tu kumanda kwa mamunache. Anamwalira uja ndi mbale anu. Virus yachani? Ndipo ndikupempheni inuyo maloya amene mukufuna kumuthandiza, kuthandiza dziko lino kuti liziwe chilungamo, amene ajawo mumutiyeni mutithandize maloya tiziwe chilungamo. Dziko lino si la munthu, dziko lino ndi la tonse. Ndipo ngati kuli kumangidwa, oyambiriranso mundizanditenge ineyo, chifukwa ine sindimaopatu iya, ine sindimaopa munthu tu iyayi. Musatenge Amalawi ngati zisilu tu iyayi. Amalawi akamakhala phee kumangoyang'ana, musaone ngati sizikuwapweteka tu iyayi. Mukumamenya anthu, mukumapha anthu, mukumafuna basi anthu azikhala oopa muziko lino, dziko la charity. Ndiye muzayang'anatu anthu ache oopawotu. Ena ifetu kwathu mmene timachoka, tinachoka osukusula ndipo tinasanzika, sitimaopa munthu iyayi. Ndipo ine amene atazayerekeze kunimenya ineyo, amene atazayerekeze kundimenyayo, siku lachelatha, ndipo sazamenyanso munthu moyo wache wonsenso. Mayina amene amamenya anthu akuchita kumaziwika. Anyamata amene munatuma, mmatuma inu kuti azipanga terror muno mMalawi akuziwika, koma mulipe kumapanga ma press conference onama. Achimwene, udindo muli nawo, analipo anzanu amphamvu kwambiri. Mmene ulili mkaka kunjaku, kunali mkaka kalekalero, kunali mkaka, condensed milk. Lero mkaka uja uli kuti? Mkaka uli kuti? Unasosoledwa mapiko mkaka wa condensed milk. Ukati ukapita mu restaurant ndikuyitanisa mkaka uja, amakuthirira masipuni 4, ndikukuthirira madzi wotcha amutipoti, ndikukuthirira masamba ndichosefera chija, ndikukukondwerezera, ndikukupasa buledi, iwe ndikumwa mkaka ujawo, masi maso ako ndikutulusa tuzu, kumaopseza anthu. Lero mkaka uli kuti? So inenso achimwene, ndikufuna ndikuwuzeni, kumbukirani kale lanu munali munthu osauka. Ndalama zisakutengeseni kukhala munthu wamphamvu kwambiri pa dziko lapansi pano. Papa aliyense, olo mbalame ingatani, imatera, siku linanso muzatera. Musatenge anyamata anu ndikumachita baki, kumapasa, kumapanga kuti azibweresa terror muno Malawi, ndikumapasa mphamvu lero, ndikumabakira m'misonkhano ya atolankhani. There will be a day. Izizi ndikunena mopanda mantha, paja ine ndimayendamo munotu. Ine sindili ku South Africa tu, ine sindili ku America tu, iyayi, no. Ngati mmamutola JB, muzimutola JB. Ngati mmamutola Ntanyiwa, muzimutola Ntanyiwa. Ngati mmamutola Wabakiri Muluzi, muzimutola ameneyo, but not me. Ine am serious, I'm telling you the truth. Inde even ku Area 30 kunikoza kufika koso leroli. Ine sinimaopa munthu wina aliyense. So inu apolisi, muzigwira ntchito in a professional manner, osakhala zoopseza anthu in a democratic country like Malawi. No way, no way, we will not accept this in Malawi. So tiyeni mumulozedwe, mumuyitane Mary Chilimayo abwere, ndiye tizabwera tonse. Ndipo ndiye mumanga Malawi yonsetu, musalamo mmalawi munotu ndi azikazi anu, chifukwa mumangatu anthu ndi okwiya kwambiri. Ndipo tayerekezani muzaone, tayerekezani muzaone, mumumange Mary Chilima kamene mumuyitane, muzaone gulu lili lizabwere ku Area 30. You are very, very stupid. Muuzane ku makampu kwanu, ku MCP camp, muuzanenso ku polisi kuti you are very, very stupid. Ngati kuli kumangidwa, inenso nimangidwe, ndatopaso. Ndipo moyo mmene ulili pano, pamene Amalawi akuvutikira, mwinanso kuwaferanso ndi bwino. Mwina Mulungu mwazi, Mulungu akhoza kutembereza dziko likuti Amalawi azikhala pabwino, osakhala to take this nonsense and take Malawians for granted. You must be fools. Panopa mukupasana ndalama ndi azimazibusa ndandani, zibwenzi zanu, basi mwanyangananyangana uko, basi muzibala ndalama za Malawi. There will be a day. This is Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.